Ta Havar Amei lapen ke Lumbajong Karbi Rong Asar. Havar Amei nelitum havar hini chingrumpet pen nanglitum pherangke atum aphan nangkachopha nangkok alamthe abangke lapu henlo. Nelitum Central Committee pen nelitum kacheparai ta Karbi Lo Charli Asong atum isivet do nangji, Karbi Lo Charli Asong si isivet dode pulote khei abangke mo aphi ke tikuk timang dokokji, laso matha pensi nelitum abangke KSA kapangrum aphansi non klembomlo, lasi ahavar tin ba district tin sitame nelitum arnivang ta press meet dobomlo, dobom anchot kalisi nelitum KSA ropho aphan sitame nelitum alanglitum aphan tokjir pensi nelitum along tin a KSA abangphu tin asong tin a KSA aphan sitame nelitum lo pali laplo, alanglitum aphan chiklo ejon apor pilo, chiklo ejon angbong chingrum nangpo pusi nelitum alanglitum aphan pachinilo. Lasi non nelitum sitame pini dak Dhansiri lapen ke Lumbajong Havar Amei atum sitame nelitum pen sitame alanglitum aphan kachiningridun abangke lapu henlo, je nanglitum chingrum noi. Athema KSA lake isi khei amoi arbung pusi pulo. Lasi khei amoi arbung along abangke ilitum phli pho ke ave. Khei amoi arbung pute isivetji lapen kereng-et api an abangke amoi arbung ke phli pho ke avelo. Ingnar kethepiklo sitame ingnar sa amoi arbung ke isivet, lason thakthaksi KSA ta isi khei amoi arbung apotsi alangtum ta phli pho pu abangke chokchelo, alangtum isivet do nangpo pusi nelitum dak nelitum havar hini akar Karbi Rong Asar Amei ahin pen sitame alanglitum aphan chiningridunlo. Lasi laso kachiningridun along abangke ako KSA atum aphan kapachingthir arino. Je aphrang phrang kapachingrum penang an asong atum klemlo sita chingrum un-edet titi abangke halaso sitame condition abang birut titi. Hamane KSA atum abangke unity of thought, unity of program, unity of action ave pulote nelitum abang nangchingrum thekthe. Lason sitame ajahak a KSA atum abang ingdinpo. Lason a condition keep pen amatsi pini arni anta chingrum thekthedetlo. Lasi non nelitum pen abangke nelitum rong asar ahin pen kachiningri abangke nanglitum condition bir arinon lapen ke nangtum constitution along alangtum a constitution doret, aro tin a KSA tame constitution doret. Ta laso constitution abangke ilitum amendment kori un, ilitum amendment kori un, laso amendment koriji abangke ilitum Delhi dam nangne, Kolkata dam nangne, ba USA dam nangne. Ilitum dak Karbi Anglong amatsi ilitum laso constitution abangke ilitum amendment kori un. Lapen hala logo aputhak pu sitame logo ke aphrang ta larbomlo KSA ta. Inglong kethom pen inglong pho vanglo, ri chikip vanglo. Lasi logo sitame ilitum logo pensi problem aret pote logo sitame ilitum ako akeme muchot ilitum chingvai pen bonai thuna. Lasi la logo alam pen sitame condition bi nangnelo. Lapen ke hala unity of thought ahoi, unity of program, unity of action. Lahai aputhak sitame alangtum condition abang bi nangnelo. Chingrumdet aphi mati ke kamatha ta isivet do thekthelo. Lapen ke program eklem ta isivet eklem thekthelo. Chingrumre ako pen ke isivet ke jata klem nelo. Lasi chingrumdetlo te nangtum unity of thought ta vangpo, unity of action ta vangpo, unity of program ta vangpo. Lasi nelitum pen kachiningridun abangke la chiklo ejon angbong abangke KSA abangke chingrumvek nangpo. Lasi jongsi chingrumredet pu sitame nelitum abangke la abangke step abangke nelitum abangke sangselo. KSA abangke chingrumvek nangpo, aling pen non nelitum rong asar pen abangke la abangke o-e ranrelo. Lahenlo nelitum pen kachiningridun abangke. Lapen jongsi Karbi Rong Asar Amei pen nelitum nangtum pherangke bitum aphan kachopha abangke lalo. Jasemet abangke non nelitum Karbi akhei ta kesung apor abangke Karbi atum lo charli asong atum abangke isivet si do nangpo pusi nelitum ke pu. Athema isivet dode ajoksi non abangke dak dak keklem kedam ta kesung do. Kachesong pen chenglok, hemprek hang pen chenglok abangke dak kesung dokokji. Athema jakong bupdetpo. Athema neke la kachesan padinlan system dokok. Non abangke non kelang dam ateng pulote KSA ke ro thom ro phli do puta non kecheng la political team si chidunde. Jongsi lason ponte khei aphan ke masi keklempo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei atum ning kebi dam abang lahelo. Jongsi alangtum si chekak jambom chingrumre bom ponte Karbi lo charli ke nelitum rong asar atum ke asomar asonlo. Lasi halatum si nangchingrumre asomar si chitonte ponte kachingthur aphan havar hemtun ta ave. Lason thaksi non ta lahai a KSA atum si kachingrum ave ponte khei aphan ke si kachingthur amu ke abangke asap aphi chot tahai. Lapen ke isi akesung along thekdun along kedamtang nelitum Karbi alo Anglong pen angtan kedo Karbi atum abang hadak kesung keboi pusita ladak nangkiri dun latum siksak dak. Athema komat KSA lo si latum chirip dampo. KSA hini kethom dokok, aro hini thom dokok. Apotsi la non abang jongsi isivet le do pulote hala angtan kedo Karbi atum ta halatum te itum amonit, itum a-ok avi apotsi halatum ateng hon pen nangkok. Laso alam lo lapen ke non ilitum la khei akesung along abang ke ansose jakong vang pu pusi ilitum Karbi Rong Asar pen matha damlo. Lasi laso abang ke puthot ilitum choningri thulo. Prapjin pen alangtum kachingvai kachingsai dosi labang ke isivet kedo aphan ilitum choningri ko Rong Asar pen abang. Lapen latum Rong Asar pen alangtum aphan insurance lo, alangtum aphan chechak lo je nelitum arong tin sitame KSA members abang ke nelitum pensi alanglitum aphan jakong horang abang pidunji. Nelitum dak riso ejang arong tin sita nelitum akekom nei bang kep ke riso ejang do arong tin dak. Laso ateng pen nelitum hisap damde Karbi arong an non council along nelitum arlo kapalitang ansi 3695 do. Lasi laso angbong pulote nanglitum erong pen bang kep kep pulote daksi penang an amuluk abang ke alangtum more than 10 to 20,000 a membership abang ke alangtum pon longpok ko. Sitame non abang ke ilitum ro pho kachethak pen abang ke isi a KSA pen bang pharo pho ta doma ave mas nangmandet. Laso bang pharo pho anta ave ajoine si non abang ke ilitum aphan abang ke nangphere vangvedetlo dak abang ke. Bang angtan pen kevang atum si pini arni abang ke ilitum Karbi akhei aphan si ereng ihu ta nangpasolo, nangketheng nangkechok, kanghu kanghi pen chenglok aning hang aling ilitum along abang ke nangchiphu longjamlo. Labang ke kopi apotlo ma pulote ilitum lo charli asong isinat kedo thekthedet apotlo. Lasi pini nanglitum pherangke athengno nelitum kachiningri kangtung abang lalo, political party do-an atum sitame alanglitum KSA kapangrum along abang ke nangcherap nangchetodun nangpo pusi nelitum ahin pen abang ke chiningri ponlo. Nelitum arlo pipo, President Secretary aphan aphoto nelitum tulipo lapen aridak vanpo. Nelitum along ta kopi do-et lahai abang ke. Lasi alanglitum aphan chiklo jon si nelitum apor pi la non June achiklo angbong alangtum chingrum thek nangpo. Lapen laso kachingrum along abang ke condition abang ke bi-ret longle. Aphrang phrang ason abang ke. Non abang ke jat a-condition abi nangnelo mane chingrum nangpo. Dolang sita non nanglitum aphan nelitum arlo alam nangthan-et ila sita nelitum kachesik abang ke ason dopiklo sita nelitum bidi krehini pen sitame pachingrum vetpo. Chingrumre pulote Karbi akhei abang ke mo aphi abang ke atikuk temang dokokji. Laso ajoine si nelitum abang arling pen pachingrum vetpo. Sitame la nelitum arlo kachingvai alam kadokave abang ke non abang ke nangtum aphan nangpangdakdetlo mo la apor husi hala abang ke ako nangthan thekpo, nangtum aphan nangthan thekpo. Chak hai isi ala. Chigo thekthek sitame alanglitum ta chi-o nangpo, nelitum political party okol nelitum KSA aphan det le laso lo kipidam chot lapu kali. Nelitum political party ta dak political party do-an, CPIML pen chenglok, BJP pen chenglok, APHLC pen chenglok, ASDC pen chenglok, nelitum political party aphan ta laso KSA kapachingrum along abang ke nangcherap nangchetodun nangpo abang ke nelitum arlo pidam laplo, lapen alanglitum aridak sitame nelitum van laplo. Lasi alanglitum pen sita labang ke khei kachingrum along abang ke alanglitum nangchevungdun pringprang nangji abang ke chokchelo. Political party atum ta alangtum ta Karbi lo, KSA atum ta Karbi lo, rong asar ta Karbi lo. Tangte ilitum jit sovet ta Karbi le ilitum chethak thu jam pulote ilitum abang ke hemprek ta non ateng pulote lapu chethak bom te ilitum abang ke long un-elo. Ikai arjon alip sining longle le ru lap sita ilitum lahai hemprek abang ke longlelo. Lasi non abang ke nelitum political atum aphan sitame alanglitum aphan sita lahai alo parlelo. Lasi jongsi kachingrum along nangvungdun pringprang jongsi nelitum lahai evidence dokok, a-proof dokok pulote labang nelitum ako mo apor nangle thupo, nelitum rong asar an chingrum pen laso bidi sita nelitum abang ke ri thu nangkokpo. Komat a-political party si nangchevungdun pring ma. Hala sita nelitum mo apor ahut si hala abang ke ako nanglitum aphan nangthan. Si sila bang ke. Lasi nelitum abang ke alanglitum ke anuttin a-KSA ta nelitum henlo ahok pu ke lake chipupo. Sitame alanglitum pachipu nang, sita nelitum abang ke chingrumre tik abang ke nelitum ke song pho KSA aphan ta ahok pu abang ke pudun thekthelo. Lapen Karbi Anglong arat sitame latum aphan abang ke parikok nai sek kedet pu lahenlo ahokpet a-KSA pu abang ke. Isi alam dolang. Non nelitum chiklo jon apor kilom ti lapen arlo abang ke la Thomson Rongpi a-KSA aphan ta arlo piamlo. Lapu Sumit Timung a-KSA atum aphan ta nelitum arlo piam. Step si nelitum deng ma abang ke apor si klangpo. Jongsi nelitum kepangrum pen. Kachingrum abangke rong asar ke sining longle rure tik abangke rong asar ke dobomji pusi nelitum abangke sangse lo lake. Chingrum re tik ke chingrum re tik abangke ingtonte lo, sangse lo. Oh.